Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен. Студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланнӑ. Сӗнтӗрвӑрринчи яла тинех ҫут ҫанталӑк газӗ ҫитнӗ. Суйлавпа ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ шал тупанӗ ҫинчи пек курӑнать. Республикӑра паян Пӗрлехи информаци центрӗ уҫӑлнӑ. Тапӑртатса тӑрать ӑратлӑ вӑкӑр. Чувашское пӗрлешӳре йӑлана кӗнӗ выльӑх-чӗрлӗх куравӗ иртрӗ. Республикӑри виҫӗ шкул ачи коронавируспа чирленӗ. Ҫавна май Ҫӗнӗ Шупашкарти икӗ класа инҫет вӗренӳ мелӗ ҫине куҫарнӑ. Сосновка поселокӗнчи тепӗр вӗренекен вара ахаль те шкула кайман пулнӑ. Кун пирки оперативлӑ штаб ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫавӑн пекех суйлав участокӗсенче ковид-19 сыхланмалли йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмаллине палӑртрӗ. Унччен маларах профилактика ӗҫӗн планне ҫирӗплетнӗ пулнӑ. Ӑна мӗнле пурнӑҫланине кура суйлавҫӑсене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси иккӗлентермелле мар терӗ. Ларура ҫавӑн пекех театрсен, концерт залӗсен тата кинотеатрсен ӗҫне пуҫлас ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Паян Шупашкарта пӗрлехи информаци центрӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта суйлавпа ҫыхӑннӑ мӗнпур хыпар пуҫтарӑнать. Ҫавӑн пекех сасӑлав лаптӑкӗсенче мӗн пулса иртнине курса тӑма пулать. Вӑл республика бизнес-центрта вырнаҫнӑ. Унӑн ӗҫне Александр Белов журналист ертсе пырать. Информаци центрӗнче кандидатсем, журналистсем, хӑнасем валли мӗнпур майсене тунӑ. Тет суйлав комиссине килсе тӑракан хыпар та унта тӳрех курӑнать. Халӑх суйлава мӗнле хутшӑнни, маларах сасӑланисен шучӗ, сӑнавҫӑсем панӑ хыпарсем тата ытти те. Ҫавӑн пекех массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем умӗнче тӗп суйлав комиссийӗнчи специалистсем, экспертсем тухса калаҫаҫҫӗ. Нумай каналлӑ телефонпа суйлавҫӑсем шӑнкӑравласа хӑйсен шухӑшне калама, ыйтусем пама пултараҫҫӗ. Пысӑк экран ҫинче сасӑлав ӗҫ-пуҫӗ пӗр чарӑнми курӑнса тӑрать. Информаци центрӗ ҫитес тунтикунччен ӗҫлет. Аса илтеретӗп, паян республикӑра суйлав участокӗсем уҫӑлнӑ. Пӗтӗмпе вӗсем Чӑваш Енре 1156. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Пуҫӑн салинче кӑвак ҫулӑм ҫитнӗ. Кунта пурӑнакансем ҫак саманта тахҫанах кӗтнӗ. Савӑнӑҫлӑ кун яла ял ҫыннисене сумлӑ хӑнасем саламларӗҫ. Тӗплӗнрех Надежда Александрова сюжетӗнче. Пуҫӑн сали пысӑках мар, кунта 52 ҫурт кӑна. Яла газ ҫитересси пирки сӑмах 5 ҫул каяллах пуҫарнӑ. Унтанпа тӑван тӑрӑха таврӑнас текен те нумайланнӑ. Ҫынсене юнашар Атӑл пулни илӗртет. Ҫавӑнпа капмар ҫуртсем ҫӗклене-ҫӗклене ларнӑ. Пуҫӑнсем газ валеҫекен пӗрлешӗве ҫырупа тухнӑ, укҫа пухма та хирӗҫ пулман. Ҫыру килчӗ ман пата ҫав халӑхран. Пухӑнса хамӑр специалистсемпе килсе карӑмӑр ҫав январь или февраль уйӑхӗнче. Ҫав халӑха курса хитре, илемлӗ яла газ кӗртесшӗн пултӑмӑр. Ҫав предложенипе эп Олег Алексеевичпа тӗл пулса калаҫрӑмӑр. Олег Алексеевич поддержать турӗ мана. Программӑна ҫӗнӗрен ҫӗнӗлетрӗмӗр, ҫав япӑкта кӗртрӗмӗр. И ҫав ӗҫлеме пуҫласа вот паянхи кун ҫав газа халӑх валли ярасшӑн. Газ службинче тӑрӑшакансем ӗҫе вӑраха тӑсман. 3 ҫухрӑм пӑрӑх хывнӑ. Объекта тума пурӗ 4 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Укҫана республика бюджетӗнчен мар, пӗрлешӳ хыснинчен илнӗ. Кӑвак ҫулӑм чи малтан Альбина Шорнинӑн ҫуртӗнче ҫунма тытӑнчӗ. Ҫемье кунта 30 ҫул ытла пурӑнать. Газ ҫитнипе ялта ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланчӗ теҫҫӗ ҫынсем. Альбина Ивановна плита ҫинче ҫӑмарта ӑшаласа курчӗ. Шорнинсен ҫуртне те халӗ газпа хутса ӑшӑтма пулать. Кунта эп ҫурт илнӗ чухне хитре ҫуртсем ҫуккӑччӗ. Халь вот лартаҫҫӗ питӗ хитре, пысӑк ҫуртсем. И шутлатӑп, что шанатӑп тоже, что вот пурте, наверное, кунта кам малтан пурӑннӑ, килеҫҫӗ, ҫуртсем лартаҫҫӗ. Ял ҫыннисен халӗ вутӑ хатӗрлеме кирлӗ мар. Ҫакӑ тивӗҫлӗ канурисене уйрӑмах савӑнтарать. Ял ҫыннисем кашни ҫулах пӗр машина вутӑ хатӗрленӗ пулнӑ. Халӗ пӳленкесем мунча хутма кӑна кирлӗ пулӗҫ. Пирӗн республикӑра 15 ҫул каяллах газ кӗртсе пӗтерни шутланать. Анчах ҫут ҫанталӑк ырлӑхӗ ҫитмен ялсем юлнӑ-ха. Ҫавӑнпа ку ыйтӑва татса пама республика шайӗнче ятарлӑ программа йышӑннӑ. Кӑҫал «Газпром» Межрегионгаз Чебоксары пӗрлешӳ 5 объект хута янӑ. Пурӗ 14 ҫухрӑм пӑрӑх хывнӑ. Паянхи кун тӗлне ялсен 94 проценчӗ кӑвак ҫулӑмпа усӑ курать. Ыттисем те шанӑҫа ҫухатмаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов. Республикӑра тухӑҫлӑ ӗҫлекен муниципалитетсене палӑртассипе ирттернӗ конкурса пӗтӗмлетнӗ. Хӑш районпа хулара уйрӑмах тӑрӑшуллӑ, кун пирки правительство ларӑвӗнче Дмитрий Краснов вице-премьер пӗлтерчӗ. Ку тупӑшӑва ҫулсерен ҫӗршыв президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ, вырӑнти влаҫсен тухӑҫлӑхне тӑхӑр енпе хаклаҫҫӗ. Конкурс комиссийӗ иртнӗ 3 ҫулти кӑтартусене шута илнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хавхалантарма кӑҫал республика бюджетӗнче 5 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Хуласем хушшинче Шупашкар мала тухнӑ, ҫавна май ӑна 2 миллион тенкӗ грант уйӑраҫҫӗ. Районсем хушшинче пӗрремӗш вырӑн Шупашкар тӑрӑхӗ тивӗҫнӗ, грант калӑпӑшӗ миллион та 800 пин. Иккӗмӗш Вӑрнар районӗ, ӑна миллион та 240 пин уйӑраҫҫӗ, виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш Ҫӗмӗрлесемпе Елчӗксем. Чи япӑх кӑтарту вара Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри тата Куславкка районӗсен. Правительство ҫуртӗнче 2019-мӗш ҫулшӑн Чӑваш Республикин патшалӑх премине тивӗҫнисене чысларӗҫ. Ку сумлӑ наградӑна 1994-мӗш ҫултанпа параҫҫӗ. Кӑҫалхи лауреатсен ӗҫӗсене Чӑваш автономи 100 ҫул тултарнине халалланине палӑртмалла. Чӑваш Енре хӑйӗн ӗҫне чунтан юратакан ҫынсем пуррипе эпӗ чӑннипех мӑнаҫланатӑп, терӗ регион ертӳҫи Олег Николаев пухӑннисене саламланӑ май. Ҫавӑн пекех вӑл кашни лауреатӑн ӗҫӗ республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Гуманитари наукисен облаҫӗнче патшалӑх премине истори наукисен кандидачӗ Владимир Клементьев икӗ кӗнекерен тӑракан «История национальной государственности чувашского народа» ӑслӑлӑх изданийӗшӗн тивӗҫнӗ. Литературӑпа ӳнер облаҫӗнче премие Константин Долгашов художника «Пою тебе, мой край родной» ӗҫсен ярӑмӗшӗн пама йышӑннӑ. Техника наукисен облаҫӗнче вара Чӑваш патшалӑх университетӗнче тӑрӑшакан ӑсчахсен ушкӑнӗ палӑрнӑ. Техникӑпа илсен ӗнтӗ ку, паллах, чӑн кирли ҫак лайӑх шухӑшсене фундаменталлӑ наука никӗсӗ ҫинче шухӑшласа кӑларнӑ идейӑсене промышленноҫа ҫитересси, чӑн палли, чӑн тӗппи. Вот ҫак паянхи преми илекенсем шӑпах ҫакна тунӑ ҫынсем. Вӗсен ӗҫӗ, 5 ҫулхи ӗҫӗ паянхи кун пирӗн электроаппарат заводӗнче промышленность енӗпе кӑларакан продукци пурри питӗ чаплӑ япала. Унсӑр пуҫне калас пулать, эпир нумай пулмасть Раҫҫей Федерацин наука академийӗпе килӗшӳ алӑ пуснӑччӗ. Ҫак килӗшӳ тӑрӑх шӑп ҫак тӗллеве лартнӑччӗ. Ҫак фундаменталлӑ наукӑна ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ практикӑра усӑ кураҫҫӗ ӗнтӗ. Чувашское пӗрлешӳре ӑратлӑ вӑкӑрсен куравӗ иртрӗ. Мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетекен хуҫалӑхсем валли ҫак ӗҫ-пуҫа ҫулсерен йӗркелеҫҫӗ. Ӑратлӑ выльӑха хӑнасене кӑтартма хатӗрлеҫҫӗ. Тирпейлӗ витере тап-таса вӑкӑрсем тӑраҫҫӗ. Вӗсене хаклама пӗрлешӗве тӗрлӗ районтан специалистсем пухӑннӑ. Сӑмах май, кунта выльӑха кӑкармаҫҫӗ. Ялан хусканура пулни вӗсен кӗлеткине ҫирӗплетет. Пухӑннисене хальхинче Голштинский ӑратлӑ сакӑр тата Айрширский икӗ вӑкӑра кӑтартрӗҫ. Пурте лайӑх генетикӑпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Кунта кашни выльӑх хӑҫан ҫуралнине, унӑн сывлӑхӗ пирки ҫырса пыраҫҫӗ. Вӑрлӑхпа хальхи йышши лабораторире ӗҫлеҫҫӗ. Ӑрат мӗнле пуласси вӑкӑртан килнине ҫирӗплетеҫҫӗ специалистсем. Ҫавӑнпа ӗнесене лайӑх йӑхпа искусствӑллӑ майпа пӗтӗлентермелле. Чувашское пӗрлешӳ хамӑр республикӑри, Мари, Чулхула тата Чӗмпӗр тӑрӑхӗсенчи хуҫалӑхсене вӑрлӑхпа тивӗҫтерет. Хальхи вӑхӑтра 23 пуҫ ӑратлӑ вӑкӑрсем усраҫҫӗ. Илсе килнӗ Германинчен, Голландинчен, Нидерландран ытларах ӗнтӗ за границӑран и хамӑр Российӑран та, особенно Ленинградской облаҫӗнчен. Вӑл чирпен яхӑн семӗ храниться тӑвать. 302 хозяйствӑна обслуживать туса тӑраҫҫӗ. Пӗрлешӳри ҫӗнӗ вӑкӑрсем Айрширски ӑратлисем. Вӗсене Етӗрне районӗнчи Лапракассинчи ӗне ферминче ӗҫлекенсем килӗштерчӗҫ. Ку выльӑх пур енчен те ӑнӑҫлӑ пулнине палӑртрӗҫ вӗсем. Пуршисем те ҫирӗпрех. Сӗтӗнче, ӗнесен сӗтӗнче жирность, белок нумайрах. Ҫӗрпӳ районӗнчи Куснар агрофирма 6 ҫул каялла Чувашское пӗрлешӳпе ӗҫлеме пуҫланӑ та тек ҫыхӑну татман. Унтанпа сӗт сӑвӑмӗ палӑрмаллах ӳснӗ. 2014 ҫулта 3000 килограмм анчах сунӑ пулсан пӗр ӗне пуҫне, халӗ эпир уже вот 7000 ҫитрӗмӗр. Ҫак Чувашский племобъединенипе ӗҫлесех тесе каласшӑн. Чувашское пӗрлешӗве ҫитес вӑхӑтра урӑх ҫӗршывран тата тепӗр ултӑ вӑкӑр кӳрсе килмелле. Республикӑри ял хуҫалӑх организацийӗсенче 2024 ҫулччен ӑратлӑ выльӑх йышне 41% ҫитерме палӑртнӑ. Ҫак ӗҫ ӑнӑҫлӑ пынине кура ку кӑтартӑва паянхи кун тӗлнех ирттерсе пурнӑҫланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вероника Павлова, Вадим Владимиров. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Малалла ҫанталӑк ҫинчен ун хыҫҫӑн сире Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен хыпарӗсемпе паллашма сӗнетпӗр. Эпӗ вара пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунса сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.